Radoslave, 2 obrovské gratulace. První ke 2 gólům a hlavně ke 3 získaným bodům. Potřebovali jste je jako sůl a předpokládám, že máte hodně velkou radost po skončení zápasu s Kometou Brno. Tak áno, určite vyše teší to víťazstvo, jak tie moje 2 góly. Tam bolo jedno, kto by tie góly dal, ale pre nás je toto víťazstvo dôležité jak sol. Vy jste opravdu dřeli, fárali celý zápas. Bylo to o tom prostě odmakat od první do poslední minuty. Byly takové pokyny? Tak áno, my sme vedeli, že ten zápas nebude jednoduchý a že nepôjdeme na Brno, že im dáme 8-9 gólov, že ich prehráme. Ale vedeli sme, že nás čaká takýto zápas ubojovaný, kde rozhodnú možno 1-2 góly a to sa si myslím určite naplnilo. Tú tretiu tretinu nás Brno docela tlačilo a myslím si, že sme to ustali a vďaka Bohu aj výborným zákrokom Jula Hudačka sme to ustrážili. 2krát jste prohrávali a podotknu, že ten druhý gól Brna, ten padl prakticky i hned po vašem vyrovnání. Jak to bylo těžké psychicky zvládnout toto zápas? Tak áno, toto je vždy nepríjemné, keď vyrovnáte na 1-1 a potom dostanete hneď na 2-1, ale tréner nám povedal, že nič sa nedeje, že do konca zápasu je času dosť a sme rádi, že sme to otočili. Ty si během zápasu nastoupil s novou ruskou posilou útočníkem Valentinem Pianovem. Vypadalo to, že si docela rozumíte, takže jak se ti s ním hrálo? A myslím si, že to bolo dobré, on je pohyblivý, veľmi šikovný hráč a si myslím, má dobrý prehľad, hlavu a zatiaľ to išlo a uvidíme, čo prinesú ďalšie zápasy. Když jsem dělal rozhovory s tvými spoluhráči po těch zápasech, které se tak nepovedly, tak říkali, potřebujeme něco utlouct a pak to půjde. Nabízí se otázka. Tak áno, toto si vždycky povieme. Vyhrali sme aj doma s Libercom, si myslím, po veľmi dobrom výkone a potom prišli prehry. Takže nemôžeme sa teraz uspokojiť. Máme týždeň na to, aby sme sa dostatočne pripravili na ten Litvínov a myslím si, že máme šancu odtiaľ doviesť 3 body.